Busithi kuthiwa kuphana na eNtyweka. eNtyweka. Yes. Izindaba nemahlazi eNtyweka. Dry. Yeah. eNtyweka. Guys, ini ke ndiseNtyweka. Zindaba zakuTsolo. Ukuhamba kubo. Ndiyajika namhlanje siyagoduka sigqibile. Besizoguqisa umhlekazi. Umhlaba omhle kakhulu kaJong. Nanti indlela esiya kuyo pha ezantsi ezi dry kuthiwa ngu-S and nyani ke it forms an S shape, very sharp. Yo kuyinkomo nje jo noba bayafa kodwa abantu bakho yo Aquma uqhelanga khange ndiyibone mna size ngale ndlela size nganye ngayo khange ndiyibone. So yeah, kuthiwa I'm vlogging for a change. Ndidinga ukudwaba kudala ndanidwabela amabali ngoku into ithi masivloge. So mhlekazi andizumveza kumhlekazi. I don't like vezaring but mhlekazi because they did not sign up for YouTube. I did. Mhlekazi, what's your experience like? Make sikuve njengoko ke ngoku uzelwe ngokutsha. Ndinikwe igama kuthiwa ndingumdengentonga. Ndivuyele loo nto umhlekazi umdengentonga. Ubambe nje la ndawo. Njengoba ndisuke emzini omkhulu ozolileyo ndiziva ngathi ndizelwe ngokutsha. Yayiva Ndikhaphukhaphu ngathi ndikufutshane nesihlwele. Yayiva Qala nethemba loba ndizawuvuka namathongo. Ngoba ke igqirha kufuneka lali livuke nethongo. Intoni lamlambo besikuwane? Umlambo ebesikuwo kuthiwa yinqu. Besisenqu. Kubantu abakufuphi kuTsolo nakuQumbu naseMakliye. Hey, you must check out lamlambo unemizi like isiziba guyzini usibone basisiziba like it forms whales. Ukubona impahla xa ithathwa ezanda ibona mina lanto leyana ithathwa ngathi ithathwa ngomlingo. That was the experience we had today. Yo uphilile lamlambo. Uphilile kakhulu. Ziziziba emlanjeni oyi-1 ziziziba ngeziziba. It was so beautiful. It was so beautiful. Otherwise I don't have much to share ngaphandle kokuthi ke ngoku siyagoduka andidinwanga intoni. There's just no rest kule industry sikuyo sana hayi nene because last week we were in Lady Frame. Ngomnye umlambo ndilibela unifotela guys. Yo kuthiwa kuphi Mambathane kulaa ndawo kudubeni Dubela okanye Dubeni ayingodubela man ayingodubeni lilitye likhulu elihle umlambo uphuma kwela litye guys. Enye into leyana qha it's just that it was very hectic. There was no time to videorize, and in any case I don't like videorizing intsebenzo, so ndiyalibala nophatha kwa ifone. It was hectic. It was hectic. Unechiki ke lowo umlambo unechiki. Sikhe sahlala phana about 30 minutes sicengana nebhekile ingafuni uhamba. Meaning nyani ubuhlwele bomntu nomuntu abufani. Njengoba pha sisokolisiwe pha eLady Free, khange sisokoliswe apha enqi. Sithathwe ngoko nangoko yangathi bazithatha ngomsindo. Akho nanye sishiye kungekho kwanto.
Hey, nanze into. Siqhome iqonga mose ufika kwethu apha kwelikhaya. Iqonga lam ke xa lixhonywayo mna iba khona ijini ebomvu, ibe khona ibrand ebomvu, ibe khona ijini, ibe sistawuti, ibe yicoke, ibe ngamanzi neelekese ke nezo mbabhama zimbini. Ndikuxelele into yoba sithe xa silothula namhlanje iqonga ebesilixhome izolo, istawuti sona siphelile eglasini. Undibuze lo umntu othi abekho abantu abadala inoba uphambene, because ezinye iiglasi zisenento, ibranti isekhona, nawe uyayibona kodwa into yoba bayimfimfithile. But istawuti zona hayi bahambe naso ngomgca, ngokungathi besiselwa ngumntu. So all I'm trying to say, guys, kuyaphilwa ethongweni. Andizuba mde ke because ndonqena ude ndithethe nzulu ngezinto zabantu, into zasemizini yabantu bethu nayo. I was just sharing, but I'm sure you can see the beauty of this place. And umntu obonqenayo bugqirha. Can you see into yoba I'm a tourist kakuhle kakuhle? Ukubona kwelinye icala, yabo. On the other hand, I'm a tourist. I get to see our country. I get to travel around the country. There's nothing more beautiful than that. There's very few places, or even there isn't a single province I haven't been to, because of this trade. So look at that, guys. Jungan. Forest. Ndoni forest yakho? ENtyweka forest. Yeva. It's not man-made, guys. Akulimanga mabhunu apha. Indalo kaThixo. Indalo kaThixo. So yeah, guys, I do know that you are missing me. I've been out of action this past, I think past 2 weeks. I'll be back with a bang. Possibly this week, because this week ayingomsebenzi wami, ndizabe ndiyogquma utata umqolo. Umsebenzi ngowakhe kule veki inkomo. So umsebenzi xa ungaphathwanga ndim ke, I get to rest and enjoy nam intlombe. You understand? Ndibe patron entlombeni. So I'll get a chance to, give you more videos. Otherwise, thank you very much, guys. I value your support. Do continue to subscribe and share. Sharing, guys, helps me win with the algorithm by YouTube, because when you share, then people come to open the videos, you understand, and then the algorithm favors me. Also, please do subscribe and follow me on my other social media platforms. On Instagram, I am at Khanya Povula, one word. On Facebook, I have a Facebook page called Nongwenkwezi. I'm also Khanya Mam Konjwa Povula on Facebook. On, what's that one? TikTok, I am Nongwenkwezi Star. I'm still scared udlala phak TikTok, but I think it will be my platform yodlala wethu. I'll introduce topics, in a fun or funny or comic kind of way, because niye nitsho mos nithi ndikwayiyo ne-comedian. So I will test that skill very soon. So do visit my TikTok. TikTok what? I don't know what I don't learn. TikTok channel, TikTok platform. Yeah. And help me grow. Yeah, that's it for now.
talk to you later. Bye.